פסוק זאגט אין די פרשה צרור את המדינים והכיתם אותם, הרגע אויס די מדינים, דערשלאג זיי, האב זיי פיינט. רשי איז מסביר, צרור, מלשון הווה, current, יעצט, האב זיי ווייטער פיינט, כמו זכור ושמור, keep on doing it, רשי זאגט עליכם לאהב אותם, זאלסט זיי ווייטער פיינט האבן, keep on מיט די שנאה. Now, אויב גייט מען הרג'ן די מדינים, זיי גייען נישט דא זיין מער, וואס איז שייך צו זאגן ווייטער מען זאל זיי פיינט האבן, זיי זענען שוין מער נישטא, וואס איז שייך פיינט צו האבן שפעטער איינמאל זיי זענען מער נישטא? זאגט רבי שיעלע בעלזער פון רבי פנחס'ל קאריצער, פארוואס האבן חזל גוזר געווען טומאה על ארץ העמים? פארוואס? ווייל די גוים טוען עבירות, און די עבירות זענען גורם א טומאה אין די לופט, אפילו לאנג נאך די עבירה איז שוין פערטיג, מאכט עס אויך קאליע פאר דער וואס אטעמט די לופט, די לופט איז פארפעסטיגט, די לופט איז פארסמט, אפילו די גוי איז שוין לאנג געשטארבן, איז די לופט נאך אלץ פארסמט. וואס איז די עצה אויף דעם? אז מען האט פיינט די גוי, מען האט פיינט די מעשים רעים פון די גוי, די מחשבה איז גורם אז ס'זאל מער נישט שאטן. זאגט דער פסוק צרור את המדינים, זאגט רשי מען דארף ווייטער פיינט האבן, איי עסטו פרעגן והכיתם אותם איך זאל זיי שוין נישט שלאגן, וואס איז די פראבלעם? זאגט דער פסוק כי צוררים הם לכם, זיי טוען ענק נאך מאכן שאדן בנכליהם מיט זייער טראכטונגען, די מחשבות רעות וואס ליגן נאך דארט קען נאך אלץ קאליע מאכן, די איינציגסטע עצה איז עס ווייטער פיינט האבן, עס זיי ווייטער מאהב זיין, מילא העט איך עס נישט שאטן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.